Degouezhet e-kreiz ar stad, e stad Bro-C'hall, quoi, eo bet ur from a zo marteze un deus ar re kreñvañ 'm eus bet em buhez. Ar ganaouenn eviton zo liammet mat gant Bro-Gembre peogwir ba du-se 'vez klevet anezhi kanet gant miliadoù a dud. E Pontypridd e kreisteiz Kembre en unan eus ar gouelioù-se, un eisteddfod, e voe kanet ar son en houlad Vennahade evit ar wech kentañ. Taldir oa yaouank a oa startijenn gantañ. Edo bet skrivet, edo bet kanet abred diouzh ar mintin, met gant miliadoù a dud edo war ar blasenn-mañ e kreiz Lesneven. Hag ar peoc'h a zo! Peoc'h a zo! Ce riz kassi, on va dire ce brogos adapté à la mode indienne, en fait appartient à 50% de la population kassi, à ceux qui sont chrétiens. An dud a skrij kichaman ba an iliz.